Évaluation diagnostique. تقويم تشخيصي. La ronde des livres. جولة في الكتب. Ronde pour adorer ce que j'ai brûlé. Il y a 10 livres qu'on lit assis sur une planchette devant un pupitre d'écolier. Il y a des livres qu'on lit en marche. Et c'est aussi à cause de leur format. Tels sont pour les forêts, tels pour d'autres campagnes. Il y en a que je lus en diligence, d'autres couchés au fond des greniers à foin. Il y en a que l'on chérit comme des frères, plus purs et qui ont vécu mieux que nous. Il y en a dans d'extraordinaires écritures et qu'on ne comprend pas, même qu'on les a beaucoup étudiées. Il y en a qui ne valent pas 4 sous, d'autres qui valent des prix considérables. Il y en a qui parlent de rois et de reines, et d'autres de très pauvres gens. Il y en a dont les paroles sont plus douces que le bruit des feuilles à midi. J'explique. Ronde pour adorer ce que j'ai brûlé. جولة لكي نعشق ما أحرقناها. Il y a 10 livres qu'on lit. هناك كتب اللي كنقراوها assis جالسين sur une planchette. جالسين فوق واحد خشبة بلانشا devant un pupitre d'écolier. قدام واحد الطاولة ديال المدرسة. Il y a des livres qu'on lit en marche. كاينة كتب اللي كنقراوهم حنا كنتمشاو. Et c'est aussi à cause وهذا الشيء بسبب de leur format, بسبب الحجم ديالهم. Tels sont pour les forêts, شي وحدين كنقراو في الغابة. Tels pour d'autres campagnes, شي وحدين لبعض الأماكن الأخرى. أي حاجة أخرى. D'autres وحدين أخرين couchés كنقراوهم حنا ناعسين au fond des greniers. بلاصة فين كنخبيو الزرع أفوان بلاصة ديال التبن. Il y en a que l'on chérit comme des frères. كاينة شي كتب عزيز علينا بحال خوتنا. Plus purs وأكثر نقاء. Et qui ont vécu mieux que nous. اللي كيقدروا يعيشوا أكثر منا. Il y en a dans d'extraordinaires écritures كاين شي وحدين عندهم شي كتابة رائعة فوق العادة et qu'on ne comprend pas اللي ما كنفهموهاش même quand on les a beaucoup étudiées واخا نكونوا قريناها بزاف المرات ودرسناها. Il y en a qui ne valent pas 4 sous كاينه اللي ما كتساوي حتى 4 ديال القروش. D'autres qui valent des prix considérables شي وحدين اخرين اللي عندهم اثمنه اللي معتبره. Il y en a qui parlent de rois et de reines كاينه اللي كتبها كيهضروا على الملوك وعلى الملكات. Et d'autres de très pauvres gens. وحدين اخرين كيهضروا لنا على الناس الفقراء والمساكين. Il y en a dont les paroles sont plus douces كاين فيهم اللي فيها كلمات ومعاني ناعمة que le bruit des feuilles à midi بحال الصوت ديال الأوراق في الظهيرة. Diligence, voiture à cheveux qui transportait des voyageurs. هي العربة اللي بجوج أحصنة اللي كتنقلنا les voyageurs كتنقلنا المسافرين. كانت هذه شحال. Le grenier هو البلاصة اللي كنحطوا فيها le grain. Lieu où on conserve le grain. كنحطوا فيها الحبوب. كنخزنوا فيها الحبوب. L'étage le plus élevé d'une maison. بحال اللي كنسميوها التعريشة البلاصة اللي عالية في الدار. 3 sous ancienne monnaie. Les sous هما l'ancienne monnaie. هو اللي كنسميوها هذيك العملة القديمة بالقروش. Réponds aux questions de compréhension suivantes. جاوب على الأسئلة ديال الفهم التالية. Que représentent les images؟ كتبين لنا هاد الصور هادو شنو كيبين لنا. جاوب هنا. À ton avis de quoi ce texte va-t-il parler؟ في رأيك على واش غادي يهضر هاد النص هذا؟ Quel est le genre de ce texte؟ شنو النوع ديال هاد le texte؟ Quel est le nombre de livres cités؟ شحال مذكور هنا من النوع ديال الكتب؟ طلعنا على بزاف ديال الكتب الأنواع ديالهم شحال من مذكور هنا؟ Quelles sont les expressions répétées؟ واحد العبارة كتقال بزاف هنا كتعاود شنو هي؟ Quel genre de livre parle de rois et de reines؟ شنو نوع الكتب؟ شنو كنسميو هذاك النوع ديال الكتب اللي كيهضر على الملوك والملكات القدماء ولا القصور ولا بحال ساندريلا بحال القصة ديال علاء الدين. À quoi le titre du document te fait-il penser؟ هذا العنوان ديال هذه الوثيقة شنو كتخليك فاش كتخليك تفكر؟ Relève 3 endroits où on peut lire un livre. هنا في هذا النص هذا مذكورين بزاف ديال الأماكن نقدروا نقراو فيهم كتاب. عطينا 3 منهم. Comment comprends-tu؟ كيفاش كتفهم انت l'expression عبارات il y en a que l'on chérit comme des frères؟ شنو قصد il y en a que l'on chérit comme des frères؟ شرحناها قبيله اش كتعني chéri اش كتعني. ندوزو للصفحه الاخرى. سؤال 10 complète la fiche de lecture. غتكملنا هاد البطاقه ديال القراءه. titre du document شنو عنوان ديال الوثيقه. le poète شكون الشاعر شكون هو.
édition المنتج شكون هو لو تيم الموضوع شنو هو résumé en 2 phrases حاول تلخصنا بجوج ديال الجمل هنا لو فير كو tu as préféré شنو هو البيت اللي عجبك انت في هذيك القصيده دوزو الليكسيك classe par ordre alphabétique les mots de ce vers رتب الترتيب الابجدي هاد الكلمات هادو que le bruit des feuilles à midi غترتبهم لنا حسب الترتيب الابجدي نساعدكم غنبداو بهاد هادي وتكمل على حساب الالفابي A B C D E F حساب الكلمات جوج écrit un mot de la même famille que كتب لنا واحد الكلمه من نفس العائله ديال هاد الكلمات هادو écriture parole écriture parole شي كلمه من نفس العائله مثلا écriture غنعاونكم نقول لك écrivain écrire وكمل من عندك دوزو الغرامير transforme ces phrases en هاد الجمل غتحولهم ل phrase interrogative هاد الجمله هادي غتحولها لجمله استفهاميه tu as acheté ce livre hier شريتي هاد الكتاب البارح عطونا جمله استفهاميه انتم عارفين جمله استفهاميه كيفاش كنديروا لهم كاينه لانفيرسيون دو سوجي وكاينه انتوناسيون وكاينه اللي كنستعملوا فيها عبارات ديال الاستفهام اسكو ونكمل على نفس المنوال بي phrase exclamative هذه جمله ديال التعجب ce livre est beau ردها هاد الجمله هذه هي ديكلاراتيف تردها اكسكلاماتيف سي phrase impérative هذه تردها phrase impérative جمله امريه tu écris correctement انت كتكتب بشكل جيد بشكل صحيح تردها جمله امريه تامروا باش يكتب بشكل صحيح phrase négative هذه جمله فيها النفي دي جمله عاديه عطرت فيها النفي مثلا je mange une pomme عطردها je ne mange pas une pomme هنا notre librairie vend des contes المكتبه ديالنا كتبيع دي كونت هي القصص هي الكتب ديال القصص والاساطير والحكايات الخياليه souligne le groupe nominal sujet et entoure le groupe verbal الجمله فيها دو groupe nominal sujet groupe verbal عاد تسطرنا le groupe nominal sujet اللي هو الفاعل وعاد دورنا على الفعل هنا souligne dans chaque phrase le complément d'objet et indique souligne dans chaque phrase le complément d'objet et indique sa nature هنا ما بغينا نسميوه المفعول به عن souligne نسطرو عليه في كل جمله dans chaque phrase complément d'objet indique sa nature غنقولوا في لا ناتور ديالو واش سي او دي ولا سي او اي واش complément d'objet direct ولا complément d'objet indirect tous les élèves écoutent le professeur نساعدكم هذا هو le complément غتحددوا لنا شنو هو il rend le livre à la bibliothèque هذا كامل كيتسمى complément غتحددوا لنا واش سي او دي ولا سي او اي هنا وهنا ندوزو الصفحه الاخرى conjugaison entoure le temps de chaque phrase ندوروا على الزمن ديال كل جمله ce professeur aime lire des poèmes الاستاذ يحب ان يقرا قصائد واش هذا في باسي ولا بريزون لا فيتور ام واش مصنفه في باسي بريزون لا فيتور فوقاش كيوقع هذا الفعل هذا واش كيوقع في الحاضر ولا في المستقبل ولا في الماضي دوزو nous irons tous à l'école فاش كيوقع باسي بريزون فيتور ندوروا على الحاجه الصحيحه il a réussi son examen نجح في الامتحان ديالو باسي ولا بريزون لا فيتور طبيعه الحال indique le groupe de ces verbes واش premier groupe le deuxième groupe le troisième groupe les verbes on va écrire je dois تختار له interroger in un groupe réussir in un groupe mordre in un groupe conjugue les verbes entre parenthèses au temps demandé هنا عندنا recopier futur simple نقولوا les élèves غتكونجوغي هذا futur simple هنا leur leçon التلاميذ كينقلوا الدروس ديالهم هذا غتكونجوغي futur simple هنا être au présent امين غتصرف هذا être présent هنا امين pilote هنا finir غتكونجوغي في passé composé هنا كريم et امين finir passé composé leur travail كملوا العمل ديالهم كريم et امين courir جرى في البريزون mes camarades de classe زملائي في القسم le verbe courir جرى dans la cour كيجريو في الساحه كونجوغي هذا في البريزون orthographe complète avec s s t c c d c هنا شنو غتكون ce garçon شنو غتقول كملوا cette chaise attention il va tomber هنا عاونتكم ندوزو للسؤال الثاني complète avec g ولا g ne dérange pas ce joli bébé ne dérange pas ce joli bébé ما تزعجش هاد الطفل الصغير الزوين complète avec c k o culant quand Karima tombe malade elle prend des médicaments
ملي كطيح كلمه بعدا كتاخذ الدواء. هنا هذه اللي عندي وحده هنا وحده هنا، هذه وهذه وهذه، هنا وهنا وهنا. Complète avec et ou e. Ferme les fenêtres de la maison. La neige tombe tout près du canapé. سد الشراجم ديال الدار، راه الثلج كيطيح قريب للكنبه. Production de l'écrit. Complète ta fiche de renseignement. هنا غتكمل هاد البطاقه ديال المعلومات ديالك انت. لو نون سميتك، اسم عائلي، الاسم الشخصي، السن ديالك، فوكاس زايد، دات دو نيسونس، ليو دو نيسونس فين زايد، ادريس العنوان ديالك، نيميرو دو تليفون دان بارون شي نمره ديال شي واحد من عائلتك، نون دو ليكول المدرسه ديالك، وهنا كلاس اينا قسم. ندوزو للسؤال الثاني. écris un petit texte pour informer tes parents sur ton école. كتب شي نص صغير باش تهضر على المدرسه، على عائلتك، تهضر لعائلتك على المدرسه ديالك. دابا الان غديروا بوز باش تجربوا راسكم في هاد الاسئله باش ندوزو حالا للتصحيح. شنو كيبينوا لنا الصور؟ دي ليفغ كيبينوا لنا كتب. في رايك علاش يهضر هاد النص؟ يهضر لنا دي ديفيرون ليفغ، يهضر لنا على انواع الكتب، كتب مختلفه. شنو نوع هاد النص؟ ان بويم، قصيده شعريه. كاين لو نومبر ديال ليفغ سيتي، شحال من كتاب هضرنا عليه؟ 11 11. Quelles sont les expressions répétées؟ شنو هما العبارات اللي كتعاود؟ هي il y a et il y en a. Quel genre de livre parle de rois et de reines؟ هو des contes، هما الحكايات والقصص والاساطير. À quoi le titre du document te fait-il penser؟ فاش كيخليك تفكر على العنوان ديال الوثيقه. À la ronde jouée par les enfants، ديك الدوره اللي كيلعبوها الاطفال. Relève 3 endroits où on peut lire un livre. هما بعد 3 البلايص اللي كنقدروا نقراو فيهم كتاب. À la ronde jouée par les enfants، ديك الدوره اللي كيديروا ديك الدائره اللي كيديروا الاطفال. لعب devant un pupitre ولا قدام طاوله المدرسه. فوري في الغابه، كومباني قريه، غرونيي هو بلاصه اللي كنخزنوا الزرع. Comment comprends-tu l'expression il y en a que l'on chérit comme des frères؟ كتعني qu'on aime beaucoup، الحاجه اللي كنبغيوها بزاف بحال خوتنا. Complète la fiche de lecture. عندنا titre de document la ronde des livres، poète الشاعر هو أندري غيد، édition المنتج غاليمار، le thème موضوع autour du mot livre حول كلمة كتاب. نلخصو في جوج سطور. هي لو بويت سيت les différents genres de livres، الشاعر كيهضرنا على الانواع ديال الكتب المختلفه. il nous informe كيخبرنا بالقيمه ديالهم sur leur valeur، القيمه ديالهم. هنا لو فير كو تي بريفيري، هنا ريبونس فاريي، اي واحد ممكن يعجبو اي بيت في القصيده. ندوزو الليكسيك. كلاس بار اوردر الفابيتيك. عندنا هاد لي مو هادو ديال هاد البيت. كو لو بروي دي في اميدي، قبيله قلت لكم بان هي الاولى تبع البروي لانه كيبدا بي. دي فeuille le midi que، هو الترتيب ديالهم الابجدي. ثانيا écrit un mot de la même famille que écriture، écrire، écrito، parole، parole، parler. Grammaire. Transforme ces phrases en phrases interrogatives. Tu as acheté ce livre hier؟ ممكن نقولوا as-tu acheté ce livre hier؟ Est-ce que tu as acheté ce livre hier؟ Phrase exclamative. Ce livre est beau. Quel beau livre! Phrase impérative. Tu écris correctement. Tu lis écris correctement. اكتب بشكل صحيح. Phrase négative. Notre librairie vend des contes. Tu lis notre librairie ne vend pas des contes. ما كتبيعش الكتبات قصص. Souligne le groupe nominal sujet وانتو le groupe verbal. هنا سطرنا groupe nominal sujet ودورنا le groupe verbal. هنا souligne dans chaque phrase le complément d'objet et indique sa nature. هنا سطرنا هذا وقلنا COD professeur. Il rend le livre à la bibliothèque. La bibliothèque, COI. Complément d'objet indirect. Conjugaison. Professeur aime. صرفة le présent. Nous irons tous à l'école. الزمن هو le futur. Nous irons. Le verbe aller au futur. Il a réussi son examen. A réussi يعني le passé. نجح في الامتحان. Le temps de هذا le groupe des verbes. Écrire troisième groupe. Interroger c'est ER premier groupe. Réussir IR بحال فينيك deuxième groupe. Mordre troisième groupe. Mordre هي عضة. Interroger سأل. réussir نجح. Écrire نجح. Écrire كتب. هنا conjugue les verbes entre parenthèses au temps demandé في الوقت الزمن المطلوب. هنا futur simple. Recopieront les élèves recopieront leurs leçons. هنا Amine est pilote. Être au présent. Karim et Amine ont fini. Passé composé. Courir. Mes camarades de classe courent.
au présent, dans la cour. Orthographe complète avec S, S, 2 S, T, C, C, D, C. Ce garçon se balance sur cette chaise. هاد الدري كيتحيطش في هاد الكرسي، يعني كيبقى يتحرك في داك الكرسي. Se balance بحال الأرجوحة. Attention, tu vas tomber. حضر راسك غادي تطيح. Complète avec G ou G. Ne dérange pas ce joli bébé. ما تصدعش هاد الدري الصغير. Complète avec C, K, la culot. Quand Karima tombe malade, il prend des médicaments. هنا ferme les fenêtres de la maison ديال الدار. La neige تلج كطيح tout près du canapé قريب الكنبي الكنبه. Production de l'écrit هادي عاد كل واحد غيدير داكشي ديالو هو. هنا écris un petit texte pour informer tes parents sur ton école. هذا نص مقترح. Mon école se trouve dans un nouveau quartier. المدرسة ديالي كتوجد في واحد الحي جديد de la ville ديال المدينة. Elle porte le nom de école Tchoukal. كتاخذ الاسم ديال مدرسة تشوبقال. Dans mon école في مدرستي il y a 20 classes كاينه 20 قسم. Une grande cour واحد الساحه كبيره et un terrain de basket وكاينه واحد الملعب ديال كره السله. C'est très agréable d'étudier. هادشي كيعجب بزاف انك تقرا dans cette école بحال هاد المدرسه.